Cubo bayangkan, dulu sabalun bancano ko tibo, amak jo abak den sayang bana ka den. Kok makan, asuakan. Lalok, balalokan. Ka sikolah, baanta lo tu lai. Kini ko, ha? Makan, makan lo surang. Lalok, lalok lo surang. Indak bakusuak-kusuak ambo dulu doh lai. Kok ka sikolah, indak lo baanta. Ha, jadi yo tau, sajak gampo ko, abak jo amak den babangih sangaik ko. Indak jaleh mangecek, aden tangah harian tau. Kalau wakau indak heran gai doh, indak ado bana gampo kalingkai ko cingkah urang sajo tu. Oi, piak bulek, kalau aden jadi induak ko, wah, nan den tariak juo ko doh. Jo talingo-talingo ko tu dipelen. Kalau indak tu, den masuak ka lamari liak. Manga nan digadangkan bang balaje, indak buliah guno bang, ngai. Yo. Pulang, pulang, pulang. Us, pulang, pulang. Nan panangih pulang lai. Ado lo nan bacuto lai. Manolah sanak basaudaronyo? Yo. Waden lah banamo Asep, anak surang Engak pulo. Sajak gampo ko, yo bana ibo ati den. Aduh. Amak jo abak den mambarasiahan rumah, mambuek pondok jo ka sawah je taruih pulang. Tapi kini ko ado sanang ati den. Aduh. Pak Bupati ko tibo di rumah den. Oh. Baa ko tibo Bupati rumah? Piliah ka sia Pak Bupati ko yo. Di rumah den ado tibo doh. Kaluarga kau, kaluarga den, rumah kau indak lo parang doh. Tantu iyo rumah den jadi kau. Itu aratinyo skala prioritas samo kau tu. Kalau aden, lain lo padiahnyo. Sajak gampo ko, lalok den indak pueh jo dulu lai. Acok tajago tangah malam, sabab rumah den kan lah runtuah. Ka sia den mangadu lai, yo marasai bana den mah. Makan mi kami je nye. Iyo, patuiklah mun patuik tu mangariti. Halo. Gapa, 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 gapa? Alah. Batua inyo tibo bakecek an gampo. Oh, iyo. Kecek gampo tu nyo, maaf nyo. Yo. Padiah bana kami tu, tadanga dek inyiak dari jauah. Usah mopek juo lai ka urang gai awak tu. Andaknyo wak mangarati pulo. Kok rumah mau buliah runtuah. Jan sampai runtuah lo iman dalam dado awak tu. Rajin-rajinlah sikolah. Yo, Nyiak. Sikolah tinggi-tinggi. Yo, Nyiak. Lah ingek pasan Inyiak tu? Lai. Lah, Inyiak pai lo deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, oi panonton kasadonyo. Cukuik carito sampai di siko. Kok ditaruihkan juo, takuik banyak nan tasingguang. Maklumlah, kami ko ketek jo alun baraja, umua nan baru satahun jaguang, darah nan baru satampuak pinang. Carito abih di siko.